Buran kong anak at kayanakan ning parokya ng San Jose. Kumusta na kayo? Kumusta na ing pamangadiyo Aldoldo? Apag-aralan nyo na la dengatlong basic prayers? Yasa na kayong manguros o mag-sign of the cross? Memoryado yun ing igpame, Bapo Maria ating ligaya? May kapag-research na kayo keng Google tungkol keng penibatan at kabaldugan ning igpame, Bapo Maria at ligaya? Isunduyo sana ing pamangamit karingke kayong gadgets, ban lalo pang lumawak at lumalam ingke kayong belwan tungkol king katamong kasalpantayanan Katoliko. Ngeni, burida kayong kumbiran makibat ing metong ng panagkat kay katamo ning Ginong Jesus. Iting panagkat o invitation, yapin ing kaburyanang maging malapit at matalik na katamong kakaluguran. Did you hear that? Jesus is inviting you to become one among His closest friends. Bisayang makipagkaluguran kay Jesus. Inya sasabyana kay katamo. Mekeni abe, tuki ka kanako. Personal neng ipayabot kay katamo iting panagkat. Nga naware, mekeni Mike, White, Tyson, Andy, Kurt, Anlin, Camille, MJ, Buriko, parati da kayong akakayabe. Buriko, maging malapit at matalik da kayong kakaluguran. Wow! Bisayang makipagkaluguran kay katamo, Jesus. Ika, bisa na ka mang makipagkaluguran kang Jesus? Oyan ing mumunang diling gewana, inyang pinili nala di Simon Pedro, Andres, Santiago, Juan, at ding aliwapang apostol. Inaus nala ampon pinili, ban maging malapit at matalik ng kakaluguran. Sana, kabang babasa niya iting sulat o pakiramdaman iting video, subukan yung makiramdam keng kalalaman ng pusuyo. Pakiramdaman niya, Jesus, at nga nang sasabi kay kayo. Meke niyabe, tuki ka kanako. Puriku, maging kakaluguran daka. Makanyan tayang malyaring pakintindihan, ing pangadi o ing pamanalangin. Prayer is a friendly relationship with Jesus. Prayer is a personal and an intimate relationship with the Lord. Balang penandit, apanandaman tamo, ing bisa tamong mga di, ating mimigot kay katamo, ating boses, amamaus kay katamo, ban makipag-ugnayan kaya. Agkata na katamong makipagsalita kaya. Agkata na katamong makiramdam kaya. Agkata na katamong abayanan tayo. Kanita, lalo tamong mipalapit king lubna at akilala tayo king kalalaman ning pilublubana. Balang panandaman me iting boses, iting malalam kapag nasan ban makiugnayan kayo. Nung libre ka mo rin, subukan mo. Punta ka king metong asulok ning kay kayong pibale-bale. Subukan mong magkulong king kwarto mo. Luklo ka, manahimi ka. Malyari mula namang ipiyak ding mata mo. At isipan mo king oras sa ito, kaya beme, Jesus. At tsuya arapan mo, Jesus. O kaya, at tsuya siping mo. Tatal na nakagamat. Dalawen na kang marat na karingkeyang mata at sasabyana keka. Kumusta na ka? Panandaman mo ing presensya na. Panandaman mo ing lugod at masabal na keka. Interesado ya keka ing Gino. Uling buri ng abalo nung nano talaga ing malilyari ing biyemo. Subukan meng ibuklat ing sarili mo kaya. Subukan meng ibuklat ing puso mo kaya. Magkwento ka kaya, kabang pakiramdaman ka. Kamarine, katatakot, kami kailangan maging tutu arapana.
Ipagtapat mo ing sablang panandaman at isipan mo. Eka marine ing malapit at matalik mong kakaluguran. Asabi mo na ing buri mong sabihan, abuklat mo ne ing kekang pilubluban kang Hesus. Subukan mo ngening manahimik. Patahimikan me ing isip at puso mo. Akalawen me Jesus. Sabihan mo kaya, Gino, ating kang buring sabihan ka na ako. Magsalita ka. Makasadya kong makiramdam keto. Pota, ating kang buring sabihan tungkol karetang pigtapat at biklat ko keto. Mga mano ka. Makiramdam iya ing kakaluguran mo. Tahimikang makiramdam kaya. Panamdaman mo ing aintindihan ka. Panamdaman mo ing kaluguran ka. Panamdaman mo ing katanggapan ka. Lawen mo ing Gino at paboren mong lawen na ka. Subukan mong panamdaman ing kawul na keka. Kabang kakawlan na ka, panamdaman mo ing personal at alang kondisyon alugod na keka. Subukan mong gawan ini aldoldo. Ang giyang tsa 15 hanggang 20 minuto kagising mo na yung abak. O kaya, bayo ka matudtod na yung bengi. Malyari mo namang gawan ini, potang libri ka, kilubning patingapon. Eme, paboren lilipas ing patingapon, eka may kipagsalita, ing kekang malapit at matalik akakaluguran, ing lagyo na Jesus. Pag-turn off ilapadeng ke kayong cellphones. Umpisan nyo nang makipag-chat kang Jesus. Ing kaya katamong best friend. Ing kaya kayong kura paroko, Apong Paul T. Velasco.